Hello guys, hello my people, welcome back again with another interesting video from Edoran CY Gist, aka Latest Aproko, aka Edoran Hot Gist. My people, my people, I don fall out. I say make I come talk on this issue. When e be say e dey happen about Lord of Lemon, una know anything wey e be say dem bring come out, we go take the good one, give the accolade, take the bad one, at least let them still know where they wrong. According to the video wey e be say our brother Lord of Lemon bring out, so many people, una go see the reason why people dey say there is no settlement, no happening, and nothing like unity within them. I think e be like say that video una go see. That video no be recent video, in case maybe you never know. Na the first video wey e be say they do for before, or the second day wey they take go to where they go for short holiday. Make I put am like that. Na the second day of the video na im be that, or the first day, because the other day when Lord of Lemon come dey throway money, maybe that one fit be the first or second. This one wey una see now fit be the first one. You understand me? So you see, this life wey we dey so, no just dey do something or based on your own interest. Make people see your own interest. You go watch this video, and I go, the pictures now I go place them. If you wan watch wetin I dey talk, go to their wall, go watch the video. Make you see the video, wetin be say that video dey, because no be this one wey you see only where they lie down put alone, the distance wey they give theirself to show say no love. Those people see wetin be say they go take harm theirself, they go harm theirself. The distance, e go even reach person build one room wey they give theirself. The distance for the bed wey they give theirself, e go leave person build one room put. If they say make dem build house, e go reach dem build one room wey they give their, this one dey edge, the other one dey edge. Center go contain about three to four people. To tell you say there is nothing like settlement. Number two, if you watch that video, you no see anything about that video, you go go know say e go hard before a person go kpai for your presence. You no go know wetin dey happen. Number two, Lord of Lemon wan come tell us say im dey caring. You spread money for your wife or your this thing. That one no be caring. And wetin you show to the world say you dey caring, you do tea and bread for them. You let people know the way you take do tea and bread, but you only think about your side, say you dey try for them, but you no look about the happiness wey e dey within them. The happiness wey e dey within them, you no think about that one. Only your own side na im make you post that video. Now you post that video, oga, when you take post that video, Mary no dey happy. If na where dem dey do something, if na where dem dey do something, as you do that thing, you bring am come. If you wan eat, eat with all of them. Put the food together, put am together. Now you separate Mary comot, go put her own for dining, while you and your Joy, una dey for bed, both of una dey eat for the same this thing, the same plate. Jealousy go come from there. Betrayal go come from there. Number two, abi number three, number three, now you dey shout, Mary no wan eat. I no know wetin be say she dey pass through, because I know she no dey happy. She no dey happy. You understand? Maybe the way you take dey treat her, wey no be wetin you promise her, you come dey give her. Maybe na that one make her no dey happy. I no really know wetin una face for where una go, or na the pains wey una take comot for house, na the pains na still dey with Mary. I don't really know. She no dey happy. Now you wan at least you go meet am, pet am, eat na, but the shout wey you dey shout for am, e be like that shout wey our father dey shout for us those days wey we dey grow dey come, wey we dey little. If we no dey okay, dem go pet us, eat this medicine now. Eat this medicine now, we no go like eat. Dem go still shout. If you no eat this thing, you go go bring cane. That kind of shout, na you go shout for Mary, your own wife, your legal wife, your senior wife. See the way you dey shout on am like say maybe you go feel this time around sef, even your housemate, the way you take shout for Mary, dey even dey shout for am. See what Mary is doing now. Mary, you eat that food, you eat that food. Can you shout for your housemate like that, Lemon? So things before you bring something come out for public to the whole world to see, look the kind of quality or the kind of the way the video wey am, no just look only your own side, wey am for the mind of the people wey you wan watch that video. You no just think about that one. You begin dey shout, you dey shout, this, this, this. No, dem no do things like that. You shout for Mary like say maybe tomorrow no dey, like say na Bombino. Even at the food sef, ah, Land of Lemon, you error, you error. This one no be how to marry. You never even reach to even dey into relationship, not to talk of say you wan marry. You never. This life, eh, e get stage wey person suppose to dey reach before God go give am money, so that you go now that money will not control you. Because when money control you, before you go do wetin be say you go regret for your old age, you know, that is, you no go even know. As wetin you dey do now, money wey be say you feel say you get, na im dey control you. Na im dey control you. You no dey see the wrong side of you. You only dey see everything about you is okay, okay, okay. If dem talk, you buy gift for them. If dem talk, you do this. Let me tell you, gift no be happiness of woman. Gift, but many people no know. Many people feel say money na be the happiness of woman. If na money, the big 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 men now wey we dey see, na gate man na dey knack their husband, their wife. Big big men, na gate man dey knack am. You wan tell me say na money you no see take do all those things? You wan tell me say na money you no see take live? So, Land of Lemon, the only wetin be say you just dey think about your own self, your own self. See the way you dey praise your Joy. See the way you dey praise am, dey give am pot of net. So that one come dey happy, dey smile, dey do this. Let me tell you, Joy grow feather the way be say she dey so. Na you be the person wey dey give am that feather. Joy dey insult Mary today, dey talk to am. Na you give am that hand. Na you give am that hand. But you no know. Time dey come, you yourself go start to dey face the penalty. Time dey come, you go regret your action. You go regret am. The whole world go see am say yes, the thing dey affect you. Maybe e don dey affect you now. Maybe e don dey affect you because according to the wetin we dey hear now, dem say una don finish for location. To go home na big problem to you. To go home, Joy now don become monster wey dey swerve you because you no know wetin you want. You dey see something, e dey play for your face, say this thing, e no dey authentic, e no be original, but you no know wetin you want. You no know wetin you want. Nothing. You use your hand destroy yourself. You use your hand bring your career down. You use your hand to frustrate yourself before your eye go neat. God get the way take dey do something. Just go thank God. I dey tell you every day. Go thank God. Say, God, when he give Mary to you, go dey thank am. You no know. E get why. E get why. If na person like Joy, na be Mary, e for don tey wey you for don receive woto woto. Maybe this time around, maybe you for dey with your papa for village. I bet you. I bet you. This time around, maybe you for dey with your father. Wetin Mary refuse to do, Joy go do am. That divorce wey you say you no go sign am, Joy go force you sign am. That jail wey you be say you dey use your hand take dey sign, dey go, you go go Kirikiri. Because e be like say you don dey clear road to that Kirikiri. E get where dem dey push children reach, small pikin reach, e go start to dey give you woto woto. If na lie, pursue dog, make e reach end of the road, make e see wetin e go do to you. So, Land of Lemon, No dey look only your own side. That video wey you bring come out so show the kind of weak you are. Too weak. You are too weak to my liking. That video make me dislike your attitude. Now you carry food. If you wan just put am, there is something we call let's gather eat. You put am for train. Una dey dining or una dey bed. Everything, everybody carry im own. And before you even bring that thing, look both of their face, whether they dey happy to even eat with you. No look one side, say this one dey. If this one no eat, no problem. She can manage herself. No look that one. You carry Mary comot. You go dey use hungry, go dey beat am for where una go. You go dey use hungry, go dey beat am for where una go. Person no, your wife, your legal wife, no dey okay. You dey shout for am. You know, of which you know the reason why that girl no dey okay. You know the reason. The girl dey pity you o. You no know. The girl dey pity you. You never know. E dey pity you. The time wey e be say she go start to dey listen to people advice, your eye go neat. Na that time na you go run come out again for social media. Your eye go neat. You no know say that girl dey pity you. The time wey both of una take play lovey lovey, that time don pass o. That time don pass. As the love weak for your side, na so the love weak for her own side. As the love weak for your side, Lemon, love wey you get for Mary, as the love weak, na so your own weak for her side. All of una just dey pretend, dey manage each other, dey go. I am telling you, if na lie, make you try to dey monitor, make una monitor una sef. The love wey you get now to your Joy, maybe now I no come know, but the one that time wey una dey do this thing dey massive. Na Joy you love pass. E fit still be say na so e still be now, but if na so, let this girl go. Let this girl go. Mary, if you see say road no dey where you dey, staying there, na you dey receive am woto woto. Okay, now Joy don come out now. I wan go, I wan go. Joy, e buy car give Joy. You dey there. And those money wey e be say Lemon dey use, na your prayer and your head na im even make Lemon get all those things, all those things. If you be really be bad wife, you make you be say you wreck am. Lemon no go see money wey e be say e wan go take go dey buy car, go dey give person. E no go fit stand to dey do wetin be say e dey do so. So na your grace na im dey carry Lemon dey go. Na so e go do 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 now. E go start, e go go buy house, go give that one. I know say no be ordinary hand. So Lord of Lemon, that video wey you put, you no try. Your mind now say make you come let the whole world know how to take care of your wife, but you no try. Go look that video well. You no just try at all. Ah, even you, Victor, when e dey help you dey edit, e suppose comot that area na. Eh? Victor, this thing wey you dey join Lemon dey do so, dem go still do am to you. You understand? The way dem go take do am to you, you go use your hand take go marry. As far say you dey cover wetin no good for you to edit am, you go still post am. You go use your hand take go marry woman wey go deal with you. Your family now go dey against you, say where you go, how you take see this woman, and you go regret. The woman no go still comot. Na so e go be, because na wetin be say Mary dey pass through na be dey see Mary. Everybody dey say e slim, e slim. Mary don first get fat body, but at least thickness still join her own. No, people wan marry, make dem get rest of mind. Money no be marriage. Money no be marriage. You better you stay with the one una dey manage dey eat than you go stay where money go dey dey, but you will never get rest of mind for your life. You know wetin some women dey pass through? Dem no go see their husband. Their husband Abuja to this thing, but money dey. Sotey na gate man na dey knack their wife. You know wetin be say that one be? You know wetin e be? So Lord of Lemon, dey watch video, dey look video before you bring come out. Na God na im bring make you do this one. Make we all know the kind life wey una live for where una go. How you take treat them. See the way they shout for your wife. Shout for am like person wey be say na small pikin or who dey sick, no wan eat medicine. I use my own make example just now. When I dey sick, when I dey small, my father go say, "Heat that medicine, heat that medicine." Eh? If not, you go carry cane. And me, I go fear. Sometimes I go eat am, I go vomit am. Sometimes I no go eat, e no go pass my throat. Na wetin you do to Mary, na im be that. And you feel say you be Odungba, make you come let the world know how to take care of two women. No know say you disgrace yourself to the world. You disgrace yourself. So my people, God bless you all for watching. I love you all. I would like to see you all for my next video. Please, anything you think concerning this video, I just want to summarize. I don't want to build the video. You understand? If you want to see the way e take dey, you can go to their wall and watch everything yourself. Make you see wetin happen there. You understand me? So na wetin dey the video, na I come use my mind take talk. So Lord of Lemon, I'm not happy with you. The way you are treating Mary, I'm not really dey happy with you. You understand? Na your wife that you marry and you pay her bride price and you marry her for legal, but at least give her respect which she need. You understand me? So thank you all. See you all. Bye.